Siamai, diolch yn fawr am y gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw bedwerydd ar 20 o fus Factor 2024. Felly, mewn yn y fideo hwn, rydym ni'n parhau gyda'r datblygiad o'r app gyda'r enw dictcyhtml. Felly, mae'r hwn yn parhau o'r fideo olaf, sef yr un anglyn ar dictcyhtml 1. Felly, oedd wrth y fideo diwethaf, rydym wedi copio neu ddebygio codtadiad mewn yn yr ffôn symudol oedd wrth y cyfrifiadau lleol, ac wedyn os yr edrych mewn yn yr adolygydd fan yma, felly rydym wedi copio yr ffeil gyda'r enw dict.html ac yr ffeil gyda'r enw dict.js, ac mae'r dict.js yr un sy'n cynnwys yr erfa ar gyfer y geiriau ar yna eisiau i cynhaliaethu neu i supportio neu i cynhaliaethu. Felly, beth ydyn yn cyfeirio neu mynegu gyda'r term cynhaliaethu. Felly, os ydyn edrych mewn enghraifft yn ôl yn y tudalen wefan, mae gyda ni, ar gyfer gair Saesneg ship, mae gyda ni geiriau llong yn y Gymraeg, yn yr enw fenywaith ac hefyd yn y enw gwriaidd. Felly, fan yma, dwi'n meddwl ydyn yn angen i dacluso dodiadau mewn yn yr erfar, enghraifft yn hytrach nag i cynnwys ddau dodiad fan yma, yn gallu i ar gyfer defnyddiad effeithiol neu'r defnyddiad effeithlon o'r data, mae'n angenrhaid neu y dylem ni'n yn hytrach nag i cadw ddau dodiad, i cadw dim ond yr un, ond os mae'r gair gyda fe ddau genedl fenywaith ac hefyd gwriaidd, felly yn hytrach nag i gadw ddau dodiad yn gallu neu y dylem ni'n enghraifft trwsio neu i cywirio yr fath o'r gair i fod yn fenywaith ac hefyd yn gwriaidd yn hytrach nag i cynnwys ddau dodiad ohonynt. Felly, dwi'n meddwl y gyntaf traedfa yw mae angen ni gyntaf i drwsio y gwall anglyn ar lleoliadau o'r cydrannau mewn yn yr data anglyn ar geiriau ar gyfer y gair Saesneg. Felly, dwi'n meddwl y dylai yr fath o'r gair, sef enghraifft yr NM ar gyfer yr enw gwriaidd, i fod mewn yn y cyfrachu crwn yn hytrach nag allanol iddynt ac hefyd y gair Cymraeg, enghraifft y gair llast neu llestr i fod ar y tu chwith o'r cyfrachu crwn. Felly dyma'r gwall ar yna eisiau i drwsio mewn yn yr aragosiad o'r gwybodaeth, ac hefyd mae angen ni i dacluso dodiadau mewn yn yr erfa hwn i dileu yr adroddiadau o'r geiriau sydd yr un geiriau, enghraifft i fod dim ond yr un dodiad ar gyfer y gair llong yn hytrach nag y ddau ohonynt ar gyfer yr ddau genedl ar gyfer yr un gair. Felly nawr, mewn yn y codtadiad, dwi'n wedi gwneud ychydig mwy o'r newidiau. Felly yn gyntaf, dwi'n wedi ychwanegu yr botymau ychwanegol ac hefyd yr blwch llestyn sydd yn ychwanegol hefyd. Felly, o'r blaen, roedd gyda ni y 4 blwch testyn, TX1, TX2, TX3, TX4, mewn yn yr tag o'r tabl, ond nawr, yn isod i'r tabl, mae gyda ni blwch testyn newydd gyda'r hunaniaeth TX5. Felly, y rheswm ar gyfer hwn yw oherwydd gyda'r blwchau testyn ar y dwy ochr o'r sgrin ar y ffôn symudol, felly mae nhw'n ychydig yn rhy gil neu gyfyngedig. Felly, os ydyn eisiau i adolygu rhyw fath o'r erfar neu y holl linell o'r dodiad mewn yn y erfar, mae'n fwy cyfleus i fod gyda ni yr defnyddiad o'r holl lled o'r sgrin. Felly dyma'r diben o'r
rwch destun ychwanegol gyda hunaniaeth TX5. Mae'r hwn nawr yn hangu drwy'r ar draws yr holl lled o'r sgrin ar y ffôn symudol. Ac wedyn, os yr edrych ar y llinellau 46 i 48, felly nawr mae gyda ni botymau gyda'r geiriau dict to sef botwm sydd yn gallu cerchu y geiriau Cymraeg ar gyfer y geiriau Saesnig, ac wedyn dict to sef y blwch neu y botwm sydd yn gallu clicio arno fe i cerchu y geiriau Saesnig ar gyfer geiriau Cymraeg, ac wedyn botwm gyda'r gair clean dict, sef i trwsio y data i mewn yn yr erfa i wneud yr erfa yn fwy cymwys ac yn fwy gywir hefyd. Felly mae'r rhain yn galw yn gyntaf yr ffythiant gyda'r enw dict gyda'r parameter i mewn yn y fe fel 2 neu 2 ac hefyd 2 neu 2 ac wedyn ar gyfer clean dict rydyn yn rhedodi i mewn y parameter gyda'r gwedd 2 Felly, i edrych ar yr codiadau ar gyfer y ffythiannau hyn, sef dict ac hefyd clean dict, os yr un torchi yn acydig i lawr i'r rhaniad ar gyfer y sgript neu ysgrif, ar gyfer yr rhaniad o tudalen HTML ysgrifennu i mewn yn y iaith o glenni JavaScript, sydd yn dechrau, os edrych ar llinell 63 fan yma. Felly dyma'r prif rhaniad ar gyfer ysgrif neu sgript i mewn yn ffeil hwn. Felly nawr, rydyn yn datganu gyrchau i cynrychioli yr blychu destun TX1 i TX5 ar llinellau 72 i 76. Ac wedyn yn isod i mewn yn yr llinellau 85 i 88 pan rydyn yn agor y tudalen hon neu yn ei ddebru, rydyn yn cerchu yr data oddi wrth yr ystolfeydd ar gyfer yr blychau destun perthnasol, sef oddi wrth yr cyfeiriad TX2 i mewn i'r blwch destun gyda hunaniaeth TX2 ac yn ymlaen i'r TX5 hefyd. Felly ar y llinell 92, dyma'r dechreuad o'r ffythiant gyda enw dict. Felly yn gyntaf, rydyn yn achub yr data i mewn yn y blwch destun, ac wedyn rydyn os rydyn eisiau i cerchu y geiriau Cymraeg ar gyfer geiriau Saesnig, felly rydyn yn dolennu drwy'r geirfa, ac wedyn rydyn yn prawholi ar gyfer yr gwerthoedd neu gwerthau i mewn yn y cofnau perthnasol, ac wedyn arbennu yr data i mewn yn y cofnau perthnasol, enghraifft, os mae'n os rydyn edrych ar y llinell 102, felly os mae'r parameter, os rydyn eisiau cerchu y geiriau Saesnig ar gyfer geiriau Cymraeg, felly rydyn ambenodi yr golofn o'r tarddiad i fod yn 2, ac wedyn y golofn ar gyfer yr amcanle i fod yn 1, felly rydyn yn gallu geiriau Cymraeg oddi wrth yr gyntaf colofn neu ail colofn oherwydd rydyn yn niferu yn dechrau gyda'r rhif diddim. Felly mae gyda ni yr ail colofn sydd yn ei niferwyd fel 1. Felly rydyn yn cerchu y geiriau Cymraeg oddi wrth ail colofn ac rydyn yn chwilio ar gyfer y geiriau Saesnig oddi wrth y trydydd colofn. Felly os rydyn edrych ar y ffeil, y erfa, felly os rydyn yn torchi i'r dechreuad fan yma, felly mae'r hwn yn arddangos a mae'r colofnau yn cydgymaru gyda'r data i mewn yn y ffeil. Felly os nad ydy ei eisiau i gerchu y geiriau Saesnig wrth y geiriau Cymraeg, felly rydyn yn gwneud y gwrth erfynedig, sef rydyn yn gerchu y geiriau Cymraeg ar gyfer geiriau Saesnig. Felly i mewn yn y sefyllfa hon, rydyn yn gwneud y gwrth wynebiedig, sef rydyn yn gerchu oddi wrth yr
trydydd colofn, ond rydyn yn chwilio ar ail colofn. Felly, ar hyn yn gwneud hyn, ac ar pwyd llinell imwn yn y geirfa, hyd at os yn gallu dod i hyd neu canfod y geiriau imwn yn y blwch. Ac wedyn rydyn yn allbynnu imwn yn yr blwch yn isod. Felly, rydyn yn darllen oddi wrth yr blwch gyda'r hunaniaeth TX1. Yma ar llinell 99 ac rydyn yn allbynnu i'r blwch gyda'r hunaniaeth TX2 yma ar llinell 123. Ac wedyn anglyn ar ail ffythiant gyda enw llun dict fan yma. Felly, beth sydd yn digwydd yw rydyn yn dolyn ni drwy'r pob un llinell imwn yn yr geirfa. Felly, os rydyn yn synhwyrol, mae'r alfod colofn ac hefyd y trydydd colofn yn cyfartalu gyda'r un colofnau imwn yn y llinell o'r blaen. Felly mae'r hwn yn adlewyrchu mae gyda ni yr ailroddiad o'r data imwn yn y ffeil. Felly, pan mae'r hwn yn digwydd, felly mae angen rhaid i ni i trwsio y data, i lanhau'r data, i wneud y data yn unigryw. Felly, ar gyfer hyn, ar gyfer ben hwn, rydyn wedyn yn casglu y rhestr o'r llinellau imwn yn yr geirfa y ffeil, dictcyhtml.js, sydd lle mae'r gwerthau imwn yn yr alfod ac hefyd y trydydd colofn yn cyfartalu gyda'i gilydd, ac wedyn allbynnu y rhain imwn ar blwch destun gyda hunaniaeth TX5. Mae'r hwn yr un gyda'r hyd sydd ar draws yr holl lled o'r sgrin, ac mae'r hwn yn caniatáu i ni i golygu y data yn ychydig yn fwy haws. Ac hefyd, dwi'n wedi newid y ffurfiodaeth o'r geirfa. Nawr, mae gyda ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Felly, nawr mae gyda ni 9 colofnau gyda'r un olaf sydd yn terfynu gyda'r arfnod y stwnsnod. Felly, roedd hynny yn hawdd i wneud gyda dim ond yn defnyddio y swyddogaeth imwn yn y ledygydd hwn trwy bwyso ar gwyda'r mawrhau, y chynfan yma, ac wedyn rydyn yn gallu enghraifft os rydyn eisiau i ychwanegu ambell mwy o colofnau imwn yn pob llinell, rydyn dim ond yn chwilio ar gyfer yr arnodau ar y diwedd o pob llinell ac wedyn ychwanegu bebellau ychwanegol i ychwanegu colofnau ychwanegol enghraifft. Fel hwn, enghraifft. Felly, dyma oedd beth o gynnwys i newid y ffurfiodaeth o'r ffeil hwn, o'r ffeil data hwn. Felly, os ydych nawr yn edrych ar y dudalen wefan, felly dyma'r arangosiad newydd, neu'r agwedd newydd o'r dudalen hon. Felly nawr, os ydych eisiau i mewnbynnu y geiriau Saesnig, yn cael ship a vessel, i mewn yn y blwch ar chwith uchod, ac wedyn pwyso ar dict to egra, neu dict i'r Cymraeg. Felly nawr, mae gyda ni imwn yn yr blwch yn uniongyrchol yn isod. Mae gyda ni y gar ship sydd yn cyfartalu i'r geiriau llong a llong, ac hefyd y gar vessel sydd yn cyfartalu gyda'r geiriau llast a llestr. Os ydyn yn rhach na defnyddio y geiriau Saesnig, defnyddio y geiriau Cymraeg, llong a llestr. Ac wedyn pwyso ar bottom, dict to n, fel hwn. Nawr mae gyda ni gar llong sydd yn cyfartalu i'r geiriau ship a ship, ac wedyn hefyd llestr sydd yn cyfartalu i'r geiriau dish, matrix a vessel. Ac hefyd, os ydyn edrych yn isod,
mae gyda ni blwch gyda hynny'n TX5 sydd yn ystyn ar draws y holl hyd o'r sgrin. Os enghraifft dileu y holl gymwysiad yn y blwch hwn, fel hwn, i dewis rhywbeth ac wedyn yw dileu fel hwn ac wedyn nawr os ydych pwyso ar y bottom llun dict fel hwn, nawr mae gyda ni os ydych yn edrych yn fanwl ar pob un llinell, felly mae'r llinellau yn cael ei ailadrodd, felly yma mae gyda ni y gair command chars yn Gymraeg ac wedyn fath o'r enw benywaidd ac wedyn yn union sydd yn isod mae gyda ni ar un gair yn Saesnig, command gyda'r un gair yn Gymraeg, chars, ond nawr gyda'r fath o'r enw yn gwrywaidd. Felly fan yma rydyn gallu nodi i lawr pa un ydyn eisiau i achub, enghraifft, os dwi'n eisiau i achub ansodder yn y trachdag y rhagenw ar gyfer y gair holl ac efo ôl, dwi'n gallu, enghraifft, dynnu bachlys yn X i caniatau, a dwi'n eisiau i dileu yr un sydd yn rhagenw, yr un ar gyfer y gair answer, a mae gyda ni yr gair Cymraeg ateb, ond mae gyda ni a dewis o'r enw gwriaeth neu'r berfenw. Felly dwi'n mynd i dewis i dileu yr enw gwriaeth oherwydd ydyn gwybod mae gyda ni yr berfenw yn wastad i mewn yn y cenedl o'r wrywaidd. Felly dwi'n mynd i osod y bachlys yn X ar ôl y llinell ar gyfer yr enw gwrywaidd. Felly dwi'n gallu parhau fel hwn i nodi lawr manylion ynglyn â'r pob un llinell i mewn yn y restr fan yma, a wedyn gyda'r data, dwi'n wedyn yn gallu bahau i datblygu rhyw fath o swyddogaeth i drwsio ac i glanhau y data sydd yn cael ei ailadrodd i mewn yn yr erfa. Felly ar ôl ambell mwy o'r newidau i mewn yn y codaddiad, dwi'n dal i mewn yn y cyfrwaith o'r datblygu y swyddogaeth i drwsio ac i glanhau y data, ond ar y pwynt hwn, dwi'n eisiau i arddangos yr diwydiadau diwethaf. Felly, yn gyntaf, dwi'n wedi symud o gwmpas yr blociau destun. Felly, i agoffa ein hunain o'r blaen, roedd gyda ni yr blwchletyn gyda'r hunaniaeth o TX1 ar gwelod o'r pedwar yr bwch testyn sydd ar hanner lled o'r sgrin. Felly nawr, dwi'n wedi gwneud yr blwch testyn ar y brig yr un sydd gyda'r fe hunaniaeth o TX1. Felly oherwydd mae'r hwn yr un lle yn gallu achub data fel ffeil, rydyn gallu achub am ryw waith neu llywsogrwydd o'r ffeiliau trwy'r botymau gysylltidig gyda'r blwch testyn gyda'r hunaniaeth TX1. Felly, dwi'n wedi gosod ar hwn uwchben blwchau testyn eraill, a gyda'r blwchau testyn eraill, dwi'n wedi ei cynnwys nhw un mewn yn tag y tabl gyda'r lled sydd yn hanner lled o'r sgrin, o gyda'r blwch testyn TX1, mae'r hwn gyda fe yr holl lled o'r sgrin, ac yn union sydd yn isod iddo fe. Dwi'n wedi symud botymau perthnasol i'r blwch hwn, lle ydyn gallu adolygu y ffeil hwn i mewn yn y blwch gyda'r hunaniaeth TX1. Felly mae'r botymau hyn yr rhain sydd yn gysylltu enghraifft gyda'r ysodiadau o'r testyn, gyda'r gair RX neu regex, replace, as sort, ac copy, save, restore, new file, rename file, delete file ac yn y blaen. Felly os ydyn edrych i mewn ar dudalen nawr ac wedyn yn defnyddio dudalen, felly os ydyn troi ar enw'r ffail i'r test 1, felly nawr mae gyda ni
yr ffeil gyda gwisiad o'r test 1 fan yma, ac wedyn nawr os ydyn yn pwyso ar yr botwm ar gyfer yr geiriau Saesnig a gyfer geiriau Cymraeg llong a llestr, mae gyda ni allmaniad i mewn yn blwch gyda'r lliw o'r gefnder yn ole felyn. Felly, fel gwbl o blaen, mae gyda ni yn union sydd dan yr blwch gyda'r hyd o'r sgrin ar y brig botwmau perthnasol i'r adolygu neu i trwsio y destun i mewn yn y blwch hwn, sef regex, replace, sort, copy, save, restore ac yn y blaen, ac rydyn hefyd gallu oddio wrth yr diwyllian sydd yn syrthio i lawr yn gallu dewis yr ffeil gwahanol hefyd fel hwn. Ac wedyn, os rydyn dychwelyd i'r cod taddiad, ynglyn ar yr blwch gyda'r hunaindaeth tx2, nawr mae'r hwn wedi handyfod fel yr blwch ar gyfer yr allmaniad o'r data wedi ei cyfarwythwyd. Felly, er enghraifft, os ydyn eisiau i clicio ar y botwm i gyrchu y geiriau Cymraeg ac y geiriau Saesnig, felly ydyn yn allbynnu i mewn yn y blwch hwn gyda'r lliw gefnder o'r ole felyn. Yr un beth gyda'r botwm dictcyhtml os ydyn eisiau i gyrchu y geiriau Saesnig ac geiriau Cymraeg, felly ydyn yn allbynnu yn y un fodd yr destun neu data allbynedig i mewn yn y blwch hwn. Ac hefyd yr un peth gyda'r botwmau gyda'r geiriau find dupes neu i gyrchu yr adroddiadau neu hefyd y new dict neu i greu yr geiriadau newydd. Felly os ydyn edrych yn ôl ar y tudalen fan yma, felly unwaith eto os ydyn enghraifft yn dileu y data i mewn yn y blwch gyda gefnder ole felyn, sef y blwch ar gyfer y data allbynedig. Felly nawr, gyda'r geiriau llong a llestr i mewn yn yr blwch yn uchod, os ydyn nawr yn clicio ar yr botwm dict to en, neu i gyrchu y geiriau Saesnig ar gyfer y geiriau Cymraeg hyn, felly nawr mae gyda ni y geiriau ship ar gyfer llong ac hefyd yr geiriau dish, matrix, a fesel ar gyfer yr gar llestr. Felly, yr un beth hefyd gyda'r botwm find dupes neu i canfod yr adroddiadau, os ydyn nawr yn clicio arno fe. Wedyn nawr, os ydyn symud yn ôl i'r cod taddiad fan yma, ac wedyn yn edrych ar yr botwmau ar gyfer yr trwsio ac hefyd y glanhad o'r data neu'r dodiadau i mewn yn y geirfa neu geiriadur. Felly, ynglyn ar find dupes neu i canfod yr adroddiadau, ydyn yn galw ar y ffythiant clean dict gyda'r parametr find dupes, ac hefyd ar gyfer y new dict ydyn galw ar un ffythiant clean dict ond gyda'r parametr new dict. Felly os ydyn edrych i mewn yn yr ffythiant gyda'r enw clean dict fan yma, beth sy'n digwydd yw ac yn daf ydyn yn galw ar y ffythiant gyda enw run message ac gyda'r parametr started, felly ydyn yn allbynnu y neges i ddweud y mae'r cyfarwaith wedi dechrau. Os ydyn edrych i mewn yn yr run message fan yma, mae'n hwn yn allbynnu yn neges ac wedyn ydyn allbynnu ddyddiad ac hefyd yr amser i mewn yn y rhyfydaeth o'r ESO. Felly mae'r hwn yn arddangos yr llawn dyddiad ac hefyd amser i mewn yn yr rychwan neu span ar gyfer neges, ac wedyn i mewn yn y ffythiant clean dict, ydyn eto fel o blaen, ydyn yn cychwyneddio yr amwolion, ond nawr, oherwydd ydyn galw y
un ffwythiant gyda'r ddau parametr gwahanol. Y gyntaf gyda'r parametr o'r find-ups, ac hefyd yr ail gyda'r parametr o'r new dict. Felly anglyn ar new dict, beth yn digwydd yw, os ydyn yn dachwelyd i'r tudalen, fan yma, ac wedyn agor y ffeil gyda'r enw data 2412224a fan yma. Felly mae'r hwn yn cynnwys yr dodiadau un yn yr erfar. O'r nawr, ar ôl yr stwnsnod fan yma, mae gyda ni yr ambell mwy o'r data, enghraifft ar gyfer yr llinell gyda'r all holl adjectif neu ansoddair. Ar ôl yr stwnsnod, mae gyda ni yn gyntaf lythren y, ac wedyn y blaen slais, ac wedyn rhif 4, ac wedyn y cae rhanbarth ongl, ac wedyn yr llinyn, ddim saith PRF, ac wedyn unwaith eto, mae gyda ni y blaen slais, ac wedyn rhif 5, ac wedyn y cae rhanbarth ongl. Mae'r holl brofiad yn wych, yn bychnod. Felly beth mae'r rhain yn cymwysoli yw, yn gyntaf, mae gyda ni llinyn o data gwahanwyd gyda'r blaen slais. Felly, os ydyn edrych ar y rhanbarth ar ôl y stwnsnod, felly mae gyda ni ddau stwnsnod fan yma, sydd yn cynrychioli neu yn arddocau mae gyda ni fan yma tair elfen neu rhanbarth union yn rhanbarth hwn. Felly, union yn y gyntaf rhanbarth, sef mae gyda ni yn unig bachlith yn sydd yn cynrychioli yr yn eisiau i gadw llinell hwn union yn yr erfa. Ac wedyn union yn yr elfen neu cydran, mae gyda ni 4, ac wedyn y cae ongl cynfach, ac wedyn ddim saith PRF. Felly, mae'r rhif 4 yn cynrychioli yr pedwerydd elfen union yn llinell. Felly, ydyn yn dechrau gyda'r ddim oherwydd ydyn yn defnyddio yr arferiad o'r cyfrifiadur i cyfeirio at yr elfen. Mewn gwirionedd, mae'r pedwerydd elfen gyda'r rhif 4 yr 5 elfen. Felly, os ydyn edrych ar y cyntaf elfen, mae'r hwn sernig neu sernod, ac wedyn union yn yr elfen neu cydran, mae gyda ni hwn cynrychioli gyda'r rhif 1 sydd yn gynnwys yr gair Saesnig all, ac wedyn y trydydd elfen, mae gyda ni gair Cymraeg holl, ac wedyn pedwerydd elfen, mae gyda ni ADJ, sef adjectif neu ansoddair, ac ar y foment ar gyfer y 5 elfen, sef yr un cynrychioli gyda'r rhif cyfrifiadurol 4, ydyn eisiau i mynosod y gwerth ddim saith PRF. Felly mae'r hwn ddim saith PRF yn cynrychioli gair ddim saith perffeithrwydd. Felly, union yn llinyn hwn, dwi'n eisiau i defnyddio yr hanfod rhanciau o'r geiriau. Felly, mae'r gair holl yn berthnasol i'r syniad o perffeithrwydd. Felly, dyma rheswm ar gyfer gwerth ddim saith PRF neu ddim saith perffeithrwydd oherwydd ydyn eisiau i hanfod rancio y gair holl dan yr hanfod ranc o'r gair perffeithrwydd. Felly, ydyn eisiau i mynosod llinyn ddim saith PRF union yn y 5 elfen. Felly, ydyn eisiau i gwneud hwn union yn y cyfraith hwn pan ydyn yn ailgreu yr geiriadur neu erfa trwy'r pwyso ar botwm new dict neu geiriadur newydd. Dyma'r diben o'r ail cydran, ac wedyn ar gyfer trydydd rhanbarth union yn
llinell 1, sef mae gyda ni y rhif 5, ac wedyn y cae ongl cronfach, ac wedyn yr adrodd, mae'r holl brofiad yn wych. Felly mae'r hwn enghraifft o defnyddiad o'r gair Cymraeg. Felly, gyda'r rhif 5, mae'r hwn yn arnyn eisiau i mynosod i mewn yn y chweched elfen yr gwynsiad hwn, sef y brawddeg mae'r holl brofiad yn wych. Felly, arnyn eisiau i mynosod y brawddeg hwn i mewn yn y chweched elfen, sydd ar y ffwrn os yn edrych o'r llinell 1, lle mae'r diferyn neu saith yn cyferio at o'r foment. Felly nawr mae gyda ni dim ond yr un gofod not neu gwaglau i mewn yn yr chweched elfen, ond arnyn eisiau i alysod yr gwaglau hwn gyda'r brawddeg mae'r holl profiad yn wych. Felly dyma sut arnyn eisiau neu cynllunio i drwsio y data ac hefyd i glanhau y data i mewn yn yr erfod. Ac hefyd os yr edrych ar y llinell, nawr mae gyda ni yr gair Saesneg all, ac wedyn y gair Cymraeg holl, ac wedyn y fath o'r gair pronoun neu rhagenw, ac wedyn ar ôl y stwnsnod mae gyda ni y fath uwchben X. Felly mae'r hwn yn cywirioli yr gair i exclude, neu i wahardd, neu i nacau, neu i alldynnu oddi wrth yr erfa. Oherwydd mae'r hwn yn arwyddoddedig gyda'r llinell yn uchod. Ac hefyd, dwi'n meddwl mae defnyddiad o'r fath pronoun neu rhagenw yn nid yn hollol cywir neu cwmws ar gyfer yr gair hwn. Felly mae'r X ar ôl yr stwnsnod yn cyfri arnyn eisiau i eithriadu y llinell hwn neu dodiad hwn oddi wrth yr erfa. Felly arnyn gallu gwneud hwn trwy'r pwyso ar y botwm new dict sydd yn galw ar y ffwythiant i mewn yn y cod dadiad gyda'r enw clean dict. Felly dyma'r rheswm ar gyfer y parametr new dict fan yma ar llinell 154. Felly i mewn yn yr rheswmig sydd yn dechrau oddi wrth y 155 hyd at 163. A beth sy'n digwydd yw arnyn yn dolenni trwy'r llinellau i mewn yn blwch gyda hynnyniaeth TX1, sef y blwch ar y hyd ar draws o'r whole screen. Ac wedyn, os yn canfod neu swynhwyro unrhyw cymwysiad ar ôl y stwnsnod, wedyn yn ychwanegu hwn i mewn yn yr llennaethiad neu dilliad gyda'r enw new dict, ond mae angen i grybwll arnyn yn defnyddio y cyntaf rambarth o'r llinell, sef hyd at y stwnsnod fel yr allwell ar gyfer yr deuaid fan yma, ac wedyn ar gyfer yr rhambarth i mewn yn y deuaid yn ambenodi yr rhambarth, sef yr rhambarth ar ôl y stwnsnod. Felly os yn y dychwelyd i'r tudalen wefan fan yma, enghraifft ar gyfer yr llennaethiad neu dilliad o'r new dict, felly ar gyfer yr allwedd gwerth i mewn yn y dilliad, mae gyda ni sernod, ac wedyn all, holl, adjective, ac wedyn gofod, ac wedyn dyma y gyntaf rhambarth neu yr allwell, ac wedyn ar ôl y stwnsnod mae gyda ni fach lysen ac wedyn o blaen slais, ac wedyn 4, ac wedyn a cae ongl cronfach, ac wedyn dydym yn saith PRF, ac wedyn blaen slais 5, ac wedyn cae ongl cronfach, ac wedyn mae'r holl profiad yn wych, bychnod, felly mae'r hwn y gwerth i mewn yn dilliad, yr rôlyn dilliad neu llennaethiad. Felly, arnyn nhw gwneud yr un peth ar gyfer pob un llinell,
gyda'r dwy rhanbarth. Os does dim unrhyw beth ar ôl y stwnsnod, fel enghraifft os yr un yn torchi i lawr, hyd at enghraifft yr gair, fan yma, a hundredth, neu canfed adjective, ac wedyn, does dim unrhyw beth ar ôl y stwnsnod, wedyn yr dyn yn gallu swynhwyrw a gefr achos hwn, trwy'r proffoliad ar llinell 158, yr dyn yn tradoddi yr ail rhanbarth, sef yr un gyda'r rhif 1 o'r dillad union yn ffwythiant string neu llinyn i trosglofio yr rhanbarth hwn neu cydran hwn union i'r fath o string ac ydyn fel y gollon rhedeg yr ffwythiant trim neu tocio mas yr gwagleoedd ar y dwy ochr o'r llinyn, ac wedyn, os mae yn gwag, neu os nad ydy yn gwag, felly ydyn yn asenio yr gwerthoedd ar gyfer y allroedd ar gyfer y gwerth union yn y dillad, ond os yn amgen, felly ydyn yn gwneud ddim byd, felly ydyn wedyn yn cadw mas yr llinellau eraill heb unrhyw data neu gwybodaeth ynglyn ar y cynllunio i trwsio data. Ac wedyn, pan ydyn cyrraedd hyd at y llinell 167, ydyn yn dolenni trwy'r pob un llinell union yn y erfar, a felly ydyn hefyd yn niferu pob un llinell pan ydyn yn cyrraedd hyd at pob 10,000 o llinell, yn y trachnag i cadw y defnyddio'r yn achos o holl amser ac i rhyfeddu ydy yr holl cymwysiad wedi ei crogi neu hongian. Felly ydyn yn gallu effro rhyw fath o neges i'r defnyddiwr i mynegu i'r defnyddiwr yma y cymwysiad hwn yn dal yn gweithio, ond oherwydd mae gyda ni mor gymaint o llinellau hyd at dros 10,000 pob tro, felly mae angen i aros ambell o amser ar gyfer yr cyfraith hwn yn ytrach i efallai achosi y defnyddiwr i ddechrau i rhyfeddu ydy yr app neu cymwysiad wedi crogi. Ac wedyn, os ydyn yn galw y ffwythiant gyda'r parametr findUps, felly ydyn yn rhedeg yr un swyddogaeth o'r blaen, sef ydyn yn cymharu yr gwerthau union yn yr llinell gyfredol gyda'r llinell o'r blaen, ac os yma nhw'n cyfartalu, felly ydyn gallu allmennu nhw fel rhestr o llinellau sydd yn ail-adroddiedig. Ond os ydyn yn cael y ffwythiant hwn gyda'r parametr newdict neu geiriadau newydd, felly ydyn yn dolenni trwy'r pob un llinell union yn yr erfar. Os ydyn yn canfod un sydd gyda fe yr un cymwysiad fel y gyntaf rhanbarth o'r llinell union yn y blwch gyda'r hynny'n TX1 o'r llinell 186. Felly ydyn yn benodi yr amrolyn be found neu bwlian neu bwliaid canfwyd i fod yn wir yn ytrach nag i fod yn ffug neu anwir. Oherwydd ydyn yn amwallu hwn i fod yn anwir, felly os ydyn yn gallu dod o hyd o'r llinell sydd yn bodoli gyda'r un cymwysiad fel y cyntaf rhanbarth, sef ar ochr chwith o'r stwnsnod sydd yn cyfartalu, wedyn ydyn yn benodi y gwerth gwir i'r ymrolyn hwn, ac wedyn os mae'r ar ôl y doleniad union yn y doleniad mewnol, sef yr llinellau union yn yr blwch destun TX1, os
nad ydy'r ymwelion be found yn wir os nad ydym ni'n wedi canfod un sydd yn cyfartalu. Felly, ydyn yn ychwanegu y llinell hwn i mewn i'r llinyn arbenedig, sef yn ddiari eraill ydyn yn cadw mas oddi wrth yr arbenniad y llinell lle sydd yn bodoli i mewn yn y blwch testyn yn uchod, ac wedyn ydyn yn benodi neu aseindio neu llenwi blwch testyn gyda'r lliw gefnder ole felyn, yr testyn neu'r llinyn arbenedig. Felly, os yr naw yn troi hyd at yr dudal wefan ac wedyn yn debru fan yma, felly nawr mae gyda ni yn uchod ar blwch testyn gyda hyddiadaeth TX1, mae gyda ni y data fan yma, ac nawr os ydyn yn pwyso ar botwm new dict fan yma, mae hwn yn galw ar ffwthiant clean dict gyda parameter new dict fan yma. Nawr ar y gwelod o sgrin mae gyda ni yr effrawad sydd yn dweud allan wedi dylen ni trwy'r gyntaf 10,000 o'r 54,444 o llinellau. Nawr ydyn cyrraedd hyd at 20,000 ac wedyn yr 20,000 ac wedyn 10,000 ac wedyn 10 ar 10,000 nawr mae anghrhaid i ni i achos ar gyfer y gweddill o'r cyfarwaith. Nawr maen nhw wedi gorffen. Nawr, os ydyn yn torchi lawr i mewn yn blwch gyda'r cefnder lliw o'r orau felyn ac edrych enghraifft ar gyfer y gair Saesnig ôl gyda'r gair Cymraeg holl. Nawr, ydyn cyrraedd hyd at yr llinellau lle mae gyda ni y gair Saesnig ôl, ond ydyn yn gallu canfod mae'r gair Saesnig neu y llinell gyda'r gair Saesnig a'r gair holl yn hollol diffygio oddi wrth yr blwch testyn gyda'r lliw olau felyn, oherwydd wedi yn fwriadol wedi ei cadw mas, wedi ei gwahardd oddi wrth y blwch yn felyn fel yr pwynt dechreuedig ar gyfer datblygiad ambell mwy o datblygiad ar gyfer trwsio ac hefyd y glanhad o'r swyddogaeth ar gyfer yr erfer. Felly, nid ydy y swyddogaeth hon wedi ei cwblhawyd, mae'r hwn dim ond dechreuad, ond gyda'r swyddogaeth hon sydd wedi ei dechrau yn y gallu parhau i datblygu y swyddogaeth i trwsio data i mewn yn y erfa. Felly, dwi'n meddwl y troedffordd nesaf yw i gerchu yr alchymbarth enghraifft oddi wrth y llinell, enghraifft yn y blwch yn uchod ar y gyntaf llinell fan yma i gerchu yr alchymbarth, sef yr un sydd yn dechrau gyda'r bachgriff yn ych, ac wedyn y blaenslais 4, ac wedyn yr cair cromfach ongl, ac wedyn i defnyddio data hwn enghraifft i alosod neu menosod y data angenrheidiol. Felly dwi'n meddwl mae'r hon y troedfa nesaf. Nawr, ar ôl ambell mwy o'r newidau i mewn yn y cod dyddiad, dwi'n wedi ychwanegu neu dwi'n wedi newid yr adrechiad o'r gwrthrychau neu yr rheoliadau yn ychydig, enghraifft ynglyn ar botwmau dan yr blwchllyd testyn, enghraifft wedi mewn osod div tag i cynnwys botwm, enghraifft ar llinell 32 fan yma, mae gyda ni div tag gyda'r edrych o'r margin top ac hefyd yr margin bottom o'r namin 4 pixel
un mewn yn negyddol, felly mae'r hwn yn dechrau ar llinell 32 ac yn terfynu ar llinell 41 ac mae'r cynnwys yr holl res o botymau. Felly, gyda'r aml ochr neu'r godre ar y brig a hefyd ar yr gwelod sydd un yn gwerth sydd yn negyddol sef 4 pixel. Felly y ffaith o'r hwnnw yw os yr yn edrych ar y tudalen fan yma na'r yr yn gallu gyda'r gwerth o'r 4 pixel ar gyfer yr aml ochr brig, mae'r hwn yn tynnu yr holl res o botymau yn dechrau gyda'r regex replace ac yn terfynu gyda'r delete ffeil yn uchod i dileu y bwll neu'r ychydig o'r gofod rhwng yr blwch testyn gyda'r geiriau ownership ac wedyn gyda'r botymau. Felly os ydych chi'n yn gweld ar yr chres o botymau hyn, felly does dim unrhyw gofod yn uchod rhwng y blwch testyn ac ar res o'r botymau ac yr un beth hefyd gyda'r blwch testynau neu blwch testynau yn isod oherwydd ydyn yn gwneud yr aml ochr neu y lled aml ar y gwelod o'r res o botymau hyn yn 4, felly mae'r hwn yn tynnu y blwch testyn isod yn uwch fel na fyddw unrhyw gofod rhwng y res o botymau ar blwchau testyn. Ac yr un beth sydd yn digwydd hefyd gyda'r res o botymau ar y gwelod o'r dudalen fan yma yn dechrau gyda'r dictcyhtml ac yn terfynu gyda'r botwm gyda'r gofynod. Os yr yn edrych yn y cod dadiad unwaith eto, felly mae'r res o botymau hwn yn dechrau gyda'r div tag ar llinell 56. Felly, yn y unfodd mae gyda ni yr gwerth ar gyfer y lled aml am brig sydd yn cyfartalu i'r 7 o pixelau ac hefyd y lled aml ar y gwelod sydd yn cyfartalu i'r gwerth o'r 6 o pixelau ac mae'r res o'r botymau hyn yn terfynu ar y llinell 70. Felly mae'r hwn yn hefyd yn arbed yr gofod drwy yn tynnu yr res o botymau ar y gwelod yn uwch i dileu unrhyw bwll neu gofod rhwng blwchau testyn ar y gwelod ac hefyd y res o botymau ar y gwelod. Ac wedyn na'r newid nesaf oedd os yr na'r yn edrych mewn yn y ffythiad gyda'r enw clean dict fan yma. Felly na'r pan ydyn yn dolenni trwy'r pob un dodiad sef pob un llinell mewn yn yr erfar. Felly ar gyfer pob un llinell ydyn yn dolenni trwy pob un llinell mewn yn yr data i trwsio ac i gywirio llinellau hefyd. Felly, er enghraifft, os mae gyda ni 54 o filoedd o'r mewn mewn yn y erfa, felly mae gyda ni o deiti 1 fil o llinellau yr yn eisiau i trwsio gyda'r data ar gyfer ei trwsiad. Felly, ar gyfer pob un llinell ac yn dodelu trwy'r 1 fil o'r llinellau pan yma'r yn enghraifft union yn ddilliad neu lluniaethiad o'r anwol gyda'r enw a new dict. Felly, union gyda'r rhif mynegau o J. Mewn gwerdedd mae'r J nid yn rhif fel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ond mewn gwerdedd oherwydd yn defnyddio yr allwedd ac hefyd y gwerth deuaid, y deir
sydd yn benodi yr rhanbarth gyntaf o'r llinell o'r data. Er enghraifft, os ydych edrych unwaith eto ar ffeil fan yma gyda'r enw data 24/24a, felly mae'r rhanbarth o'r llinell ar y ochr chwith o'r stwdnod yn gwenu fel yr allwedd, ac mae'r rhanbarth o'r llinell ar ôl stwdnod ar y ochr de yn gwenu fel y gwerth. Felly, defnyddio yr rhanbarth ar y ochr chwith fel yr allwedd. Felly, oherwydd hwn, pan ydyn nhw'n dolenni trwy'r lluneithiad hwn, felly mae'r gwerth o'r J yn cyfartalu i'r rhanbarth ar y ochr chwith o'r stwdnod. Felly, os mae'r hwn yn cyfartalu i'r llinell union yn y erfa, felly yn gwybod rydyn wedi canfod llinell sy'n cyfartalu i'r dodiad union yn yr data, ac wedyn rydyn yn gallu hollti yr rhanbarth ar ochr de ar awdnod y blaen slais ar llinell 205, ac wedyn felly os ydyn yn swyddwyro, mae gyda ni yr ddaclus yn X. Felly mae'r hwn yn arfcau ni ar yn eisiau i wahardd yn llinell hwn oddi wrth yr erfar. Felly os yn amgen, wedyn ydyn yn hollti yr llinell oddi wrth yr erfar ar arnod o'r pibechnod, ac wedyn ydyn yn dolyn trwy'r cydrannau neu rhanbarthau neu elfennau union yn y gwerth gwahanwyd gyda'r blaen slais, ac wedyn union yn y fe gyda pob un cydran gwahanwyd ar cae ongl cronfach fan yma. Felly ydyn yn cyrchu y gyntaf rhanbarth o cydran hwn ar ochr chwith o'r awdnod yr cae ongl cronfach. Felly mae'r hwn yn cynrychioli rhif myndegau o'r rhanbarth ar gyfer y llinell union yn yr erfa. Er enghraifft, i agoffa heinain, felly anglyn ar rhanbarth union yn yr ochr de, ar ochr de o'r stwdnod, mae gyda ni y rhif 4, felly mae'r hwn y rhif myndegau ar gyfer data ar yr ochr de. Felly os yn y dechrau ar y elfen ddim, mae'r hwn sernod neu sernig ar gyfer yr elfen 1, mae gyda ni y gair Saesneg ol ar gyfer yr elfen 2, mae gyda ni y gair Cymraeg holl ar gyfer y elfen 3, mae gyda ni yr fath o'r eriau, sef adjective neu adjective, ac wedyn ar gyfer yr elfen 4, mae gyda ni yr gwaglau neu gofodnod. Felly ydyn ni eisiau i mewn ysod yr llundain, ddim saith PRF union yn yr pumed cydran, sef yr un gyda'r rhif myndegau 4 fan yma. Felly ydyn ni'n gwneud hyn trwy'r cyrchu y rhif ar y ochr chwith o'r awdnod y cae ongl cronfach fan yma ar y llinell 215 ac hefyd 16. Dyna sut ydyn yn llenwi neu ambenodi cydrannau union yn yr llinell union yn yr erfa gyda'r gwerth ydyn eisiau i mewn ysod ynddynt ar ochr chwith o'r data fan yma trwy'r mechnaidd hwn union yn y llinellau hyn. Ac wedyn ar ôl hynny,
yn adeiladu y llinell newydd trwy pob un cydran, gwahanwyd gyda'r bythefnod neu holltwyd gyda'r bythefnod. Ac wedyn, rydyn yn gwthio ar llinell newydd i mewn yn yr llunaethiad neu'r dillad newydd gyda'r enw a dict2. Felly, rhesymeg yw i mewn yn yr adeiladiad o'r erfa newydd yw rydyn yn creu y dillad neu llunaethiad sydd yn hollol wag ar llinell 163 gyda'r enw a dict2, felly rydyn yn dolennu trwy'r erfa os rydyn eisiau i ychwanegu llinell i mewn yn yr dillad newydd a dict2 oddi wrth yr erfa hen gyda'r enw a dictcyhtml, felly rydyn yn gwneud hyn i mewn yn llinell yn isod ar y llinell 237, neu ar y llinellau 237 ac hefyd 239 yn dibynnu ar y gwerth o'r parametr gyda'r enw p-opt2 os mae ei yn cyfartalu i onload, felly rydyn yn rhedeg o crymyn i rhedeg ffythiant push o'r dillad newydd a dict2 i mewn yn a dict2 neu rydyn yn cydododi hwn i mewn yn yr llenyn arbenedig. Felly yr un sydd yn trwsio yn uchod os rydyn yn galw hwn oddi wrth yr parametr onload, wedyn rydyn yn gwthio i mewn yn y dillad newydd neu yn amgen rydyn yn cydododi hwn i mewn yn y llenyn arbenedig. Yn yma. Felly, ar y diwedd o'r doleniad trwy'r holl erfa, felly, os rydyn yn galw y ffythiant hwn gyda parametr o'r onload, felly, rydyn yn ymbenodi y holl dillad newydd, y holl gwerthoedd i mewn yn y dillad newydd gyda'r enw a dict2 i mewn i'r dillad hen, sef a dictcyhtml i'w wneud dillad hen yn gyfartalu i'r dillad newydd, neu os yn amgen, os nad ydym ni'n yn galw hwn gyda'r parametr onload, felly rydyn yn abenodi neu aseinio yr holl erfa i mewn yn yr blwc testyn gyda'r henianaeth tx2. Felly, i arddangos beth yn digwydd i mewn yn y trwgaeth hon, i mewn yn y ffythiant gyda'r enw clean dict, os yr nawr yn dychwelyd i'r dudalen ac wedyn yn debru y dudalen hon. Felly nawr, fan yma, os rydyn yn pwyso ar y botwm new dict fan yma, i rhedeg y ffythiant, heb yr parametr onload. Felly nawr, rydyn dolennu trwy'r holl llinellau i mewn yn yr erfa. Felly nawr, os rydyn edrych i mewn yn yr blwch gyda'r cefndir o le melyn, felly nawr, ac yn ei cymharu gyda'r llinellau ar y brig o'r blwch testyn yn uchod, felly i mewn yn y blwch testyn uchod, mae gyda ni yr gosodiadau ac rhanbarth o llinell ar ochr chwith i fod ar y bedwerydd neu ar yr elfen gyda'r rhif mynegau 4 y gwerth dim saith PRF ac hefyd gyda'r rhif mynegau 5 ymwydrodd mae'r holl profiad yn wych, felly os ydych yn isod, os ydych edrych i lawr, fan yma, felly dyna ni, mae gyda ni gwerth dim saith PRF i mewn yn yr cydran gyda'r rhif
munudau 4 ac mae gyda ni ymadrodd mae'r holl profiad yn wych I mewn yn yr cydran gyda'r rhif munudau o 5. Yn union fel gosodadwyd I mewn yn y blwch destun yn uchod ac hefyd I mewn yn y blwch destun yn uchod ydyn wedi ychwanegu fach glythren X ar ôl ystod a gefo y llinell gyda'r y gair Saesnig all, y gair Cymraeg holl ac yr fath o eriau pronoun neu ragenw ac mae'r data hwn yn hollol nawr diffygio oddi wrth yr data newydd yn isod. Felly mae gyda ni yr all yn Saesnig ac wedyn cwbl yn Gymraeg, yr all a holl ac wedyn yr adjective ansodder yn yr blwch yn isod. Mae gyda ni all ac I gyd ac mae gyda ni all ac all. Mae gyda ni hefyd all ac hefyd yr all. Ond does dim y llinell na mwy gyda'r gwerthau y Saesnig air all a gair Cymraeg holl ac fath o'r ragenw neu pronoun. Felly ar y pwynt hwn, os ydyn eisiau I cymwyso yr erfa newydd I mewn yn y blwch felyn i'r data'r fel o blaen, enghraifft os ydyn eisiau I gyrchu y geiriau Cymraeg ar gyfer yr geiriau Saesnig all a ship. Felly, y fydd yr cymwysiad hwn yn gyrchu oddi wrth yr erfa newydd neu oddi wrth yr erfa hen. Felly nawr os ydyn yn mwyso ar bottom dictcyhtml fel hwn ac nawr os yn edrych I mewn yn y blwch felyn unwaith eto mae'r hen gwerth sef y gair holl gyda'r y fath pronoun neu ragenw yn dal yn bodoli I mewn yn yr erfar ac efo'r cwestiwn hwn. Felly os ydyn eisiau I cymwyso yr erfa newydd I mewn i'r cymwysiad hwn, mae angen rhaid I ni I wneud hwn ar dechreuad pan ydyn yn llwytho o'r tudalen. Felly ac efo hyn, ydyn yn gallu galw ar y ffwythiant clean dict ar y dechreuad o'r JavaScript I mewn yn y tudalen fel yma. Felly dyma y dechreuad o JavaScript ar y llinell 76. Felly wedyn yn isod ydyn yn datganu grwchio ac efo'r TX1, 2, 3, 4, 5 ac hefyd o'r pre-tag fan yma, pre-1 gyda hunaniaeth PR1 ac hefyd ydyn yn gyrchu ac yn ledwi y bylchau hyn gyda'r data achubyd o blaen I mewn yn y stofell leol ac wedyn ydyn yn galw ar ffwythiant I achub y testyn I mewn yn y blwch TX1 yn rheolaidd ar ôl pob un cyfnod o amser. Felly fan yma os ydyn edrych ar 3 lluosogi 20 lluosogi 1 fil. Felly mae'r hwn yn rhedeg pob 10 eiliad neu pob 1 funud. Felly nawr ydyn gallu galw ar y ffwythiant clean dict gyda'r parameter onload fan yma. Ac wedyn nawr, os ydyn yn achub y ffeil fan hwn, beth sy'n digwydd yw, mae gyda ni yr ffeil newydd gyda'r enw correct ns.js neu corrections neu cywiriadau .js, corrections.js fan yma. Felly, mae ydych chi'n gweld mae hwn yn cynnwys yr un data fel I mewn yn y blwch o'r blaen. Yr un fan yma gyda'r gosodiadau ac efo'r newidiadau I mewn yn yr erfar. Ond na, yn siach na cynnwys y lle hyn neu data hwn I mewn yn yr
blwch testyn ar yn campus hwn i mewn yn yr dillad neu cyfeithiad i mewn yn yr cod JavaScript allanol gyda'r enw corrections.js i mewn yn yr amnodyn hwn gyda'r enw corrections sydd yn wastadol. Felly, beth yn digwydd pan yr yn galw wedyn o'r ffythiant clean dict gyda'r onload yw os yr yn edrych nawr i mewn yn y ffythiant clean dict, felly yr yn prafholi neu swinpwero ar gyfer yr parameter i fod on onload. Felly os yma yn onload, yr yn ambenodi yr holl dillad neu amnwolyn gwasadol gyda'r enw corrections, yr un fan yma a'r llinell un fan yma i mewn yn y ffeil corrections.js i'r amnwolyn temp1 ac wedyn yr yn dolenni trwy'r temp1 i'r gyrchu y gosodiadau ar gyfer yr newidiadau i mewn yn yr erfa. Felly os yn amgen, os nad ydym ni'n yn galw o'r ffythiant clean dict gyda'r parameter neu yr parameter yn onload, enghraifft pan ydyn yn pwyso ar y bottom ar gyfer new dict, yr un fan yma, does dim unrhyw gwerth i mewn yn yr parameter, yr un dim ond yn unig galw fe gyda'r gyntaf parameter new dict. Felly, beth yn digwydd yw os yr yn edrych ar y datganiad o'r ffythiant hwn ar y llinell 156, yr yn amwallu yr gwerth i mewn yn y parameter i fod yn wag. Felly, os mae nid yn onload, wedyn yr yn gyrchu y data oddi wrth y blwch llestyn yn hollti ar yr newydd llinell nod, a wedyn yr yn dolenni. Felly, mae'r hwn yn gwneud yr un peth gyda'r data, ond yn ytrach nag i adeiladu y data i mewn yn yr ddilliad newydd gyda'r enw dictau yn adeiladu y data i mewn yn y llinell gyda'r enw str-out ac wedyn yn allbynnu yr holl llinell hwn, yr holl data hwn i mewn yn y blwch felyn gyda'r hunaniaeth tx2 yn ytrach nag i aseinio yr gwerthoedd i mewn yn y dillad newydd i mewn i'r dillad hen. Felly, nawr os yn dachwelu y dudalen wefan ac wedyn nawr os yn defnydd dudalen. Felly nawr, pan yn llwytho y dudalen, yn galw ar y ffythiant hwn. A wedyn nawr, os yn dachwelyd i'r test 1 fan yma, neu test 4 fan yma, a wedyn pwyso ar y bottom i gyrchu Cymraeg ar gyfer y geiriau Saesneg all a ship. Nawr, os edrych i mewn yn yr gar Cymraeg ar gyfer all, felly mae gyda ni gar holl ar gyfer all sydd yn y fath o ansoddair, ond nawr yn diffygio gar holl yn y fath o'r pronoun neu rhagenw. Felly nawr mae'r erfa wedi ei trwsio ac wedi ei cywirio gyda'r data i mewn yn yr ffeil corrections.js wedi ei cymwysio. Nawr mae gyda ni erfa sydd yn cywirach nag o blaen gyda'r gosodiadau ar gyfer ei cywirio ac ei drwsio wedi ei cymwysio pan ydyn yn llwytho dudalen hon ar y dechreuad. Felly, y rheswm ar gyfer hwn yw, felly fy syniad gyntaf oedd i dim ond i rhedeg ffythiant trwy pwyso ar bottom new dict fel hwn, ac wedyn, os ydyn yn gallu cynhyrchu
y data newydd wedi ei trwsio, wedi ei cywiro. Felly er yna gallu copio y holl cymwysiad i mewn yn y blwch hwn. Felly yr holl 50,000 o llinellau ohonynt i mewn yn docynt ffordd, ac wedyn gyda'r holl adbendant yn eisoes i mewn yn y ffurfiodaeth o'r cod tadiad, gyda'r datganiad o'r gwastradolen a dictcyhtml yn cyfartalu i'r dillad yn llythrennol. Felly fy syniad gyntaf oedd i dywys y holl gymwysiad i mewn yn y blwch felyn fel hwn. Ac wedyn i'w gopio i mewn yn y docynt ffordd. Ac wedyn i'w glidio mewn yn yr hen ffeil cod tadiad ar gyfer yr erfa fel hwn, ond gyda'r cyfyngdra o'r cof i mewn yn y ffôn symudol, felly nid ydy hwn yn alluogol, oherwydd mae'r holl gymwysiad yn dod yn hynod o araf gyda'r maint o data mor arithro o enfawr, er enghraifft gyda'r dros 50,000 o llinellau. Felly nawr, fel ydych chi'n gweld, mae gyda ni neges, nid ydy'r rhwngrid yn ymateb, mae gyda ni dewis i cael up neu i aros, dwi'n mynd i dewis aros. Felly dyma beth yn digwydd oherwydd ydyn diffygio cof i gopio o holl data i mewn yn y docynt ffordd oherwydd yma'r data mor hynod o enfawr. Felly dyma pam yn ytrach nac i gopio ac i glido y holl 54 o llinellau, mae gyda mi y syniad i greu ffeil arall gyda'r amrywiadau arall gyda'r enw corrections, gyda y gosodiadau ar gyfer newidiadau ar gyfer geirfa, ac wedyn i mewn yn y cod tadiad i cymwysio newidiadau pan ydyn yn llwytho y dudalen ar y dechreuad ar y llinell 106. A wedyn pan ydyn yn gwneud hwn, ydyn yn gallu cechu y data a'r dechreuad o'r dudalen pan yma yn gritho, a wedyn ydyn yn gallu cechu data cywir ar gyfer y data ar gyfer y geiriau anghyfredol. Er enghraifft, os ydyn eisiau i cechu y geiriau Cymraeg ar gyfer all a ship, felly nawr ydyn yn gallu gwneud hyn gyda'r erfar wedi ei trwswyd a cywirid ar y dechreuad o'r arddangosiad o'r dudalen hon. Felly nawr, anglyn ar y troedfa nesaf, dwi'n meddwl dwi'n dal yn eisiau y swyddogaeth lle ydyn yn gallu allblennu yr holl erfa newydd i mewn yn y ffurfiodaeth o'r cod tadiad, ac wedyn ei copio ac wedyn ei glidio i mewn yn yr cod tadiad go iawn i mewn yn y ffeil hwn, sef dictcyhtml. Ond ytrach na gwneud hwn, neu ymgeisio i gwneud hwn i mewn yn y ffôn symudol, er yn gallu ymgeisio i gwneud hwn i mewn yn y llwyfan, i mewn yn y perian sydd gyda fe ymvech mwy o'r cof, sef ar y cywiriadau lleol. Felly, dwi'n meddwl y cam nesaf yw i creu y swyddogaeth i allbynnu yr un cod tadiad. Mewn gwirionedd, mae swyddogaeth yn eisiau bodoli fan yma pan ydyn yn pwyso ar y bottom y new dict. Felly, mae gyda ni eisoes beth ydyn yn eisiau, sef erfa newydd i mewn yn yr ffurfiodaeth o'r cod tadiad wedi ei trwswyd ac wedi ei cywirio. Ond nawr, dwi'n meddwl y troedfan nesaf yw i ymgeisio i copio neu deblygio yr holl data hwn, y holl 54 o nellau hwn i mewn yn y docynt ffordd yn ytrach nac ar yr ffôn symudol i wneud hwn i mewn yn y cyfrifiadur
union yn y deddfrig ar cyfrifiadoldeb o Windows, sef I dewis popeth, hwn, ac wedyn i'w copio, ac wedyn I gludo union i'r ffeil hwn, ac wedyn I achub y ffeil, ac wedyn I rhedeg ac bwysiad gyda'r data wedi ei trwsio ac wedi ei cywired yn go iawn ar y llwyfan o Windows yn ytrach nag ar y ffôn symudol I darfod ydy hynny yn alluogol yn y llwyfan hwnnw. Felly nawr, yn ôl I mewn yn y deddfrig ar yr cyfrifiadur lleol, I mewn yn y llwyfan o Windows, felly, I mewn yn y plegell ar gyfer taflu'n hwn, dictcyhtml, dyn wedi gopio ar draws y ffeilau ar gyfer cortadiad oddi wrth y ffôn symudol I mewn yn y plegell hwn ar yr cyfrifiadur lleol, anglyn ar cortadiad greddol, dyn wedi al-enwi yr adroddiad neu yr ôl-dodiad gyda'r ôl-dodiad .brk ar gyfer backup neu achub ar gefn. Felly, yr un sydd yn diweddaf yw yr un fan yma oddi wrth dyddiad yr 2024 yr 6 ar 20 o'r fydd Rhagfyr. Felly dyma'r diweddaf ac yr un hefyd ar gyfer yr ffeil allanol JavaScript fan yma dictcyhtml.js dyn wedi hefyd yn copio ar draws neu deblegio ar draws y ffeiliau allanol JavaScript yr un fan yma gyda'r enw dictcyhtml.js ac hefyd yr un newydd fan yma gyda'r enw corrections.js a dyma'r ffeil HTML newydd oddi wrth y ffôn symudol hefyd dictcyhtml.html. Felly nawr, dwi'n meddwl os yr un yn rhedeg y gorchymynt git status neu cyflwr ar gyfer taflu'n hwn, mae'r git wedi swynhwero. Mae gyda ni diweddariadau I mewn yn y cortaddiad. Mae gyda ni enghraifft mae'r git yn gallu swynhwero. Mae gyda ni yr ffeil newydd gyda'r enw corrections.js ac hefyd mae gyda ni llinell hon lle mae'r git yn swynhwero. Mae gyda ni yr newidiadau I mewn yn y cortaddiad ar gyfer dictcyhtml ac hefyd dictcyhtml.js. Felly, yr yn gallu defnyddio taflu'n neu cymwysiad gyda'r enw git utils php I achub yr manylion ynglyn â'r diweddariadau I mewn yn yr cod hon trwy'r rhedeg enghraifft git utils ac wedyn php ac wedyn sh ac wedyn yr yn gallu yn gyntaf y rhedeg gyda'r dewisiad o add to do fel hwn. Felly, yr un I mewn yn y plegell cywer, sef dictcyhtml, yr un ar gyfer taflu'n, ac wedyn yr yn gallu acynnu rhywbeth fel additional enhancements, neu'r gwelliannau ychwanegol fel hwn. Nawr, mae'n hwn wedi ychwanegu yr rhif dillangad nesaf, sef 3 I mewn yn yr changelog. Enghraifft os yr un yn agor y changelog fel hwn, fan yma. Felly, dyma'r rhaniad ar gyfer y rhif dillangad nesaf. Ac wedyn nawr, os yr yn agor yr cortadiad ar gyfer dict.html fel hwn. Felly nawr, os yr yn edrych I mewn ar gyfer y dyddiad ar gyfer yr amser, mae gyda ni y cyntalwr ar gyfer y lleoliad gyda'r rhif dillangad o'r 3 ac wedyn gyda'r EMD ac wedyn cysylltnod HE ar gyfer y dyddiad y flwyddyn mis y dyddiad ac wedyn yr amser sef yr awr ac wedyn yr funud. Felly, nawr os yr yn amadal oddi wrth yr ffeil hwn, ac wedyn os yr yn rhedeg unwaith eto git utils php.sh gyda'r dewisiad o'r save to git ac ar y pwynt hwn mae angen I sicrhau yr yn wedi cysylltu gyda'r rhwngrid ac wedyn
yn gallu pwyso ar botwm dodiad, fel hwn. Ac unwaith eto I ychwanegu y disgrifiad ar gyfer y syngor hwn, sef fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Nawr, os ydyn yn datblu changelog ar ochr chwith, neu newidiadau I mewn yn cofnodiadau, trwy'r pwyso ar y botwm dianc, ac wedyn llawn wahanol, ac wedyn bachgen E ar gyfer edit neu adolygu, ac wedyn berchnod. Felly, nawr mae gyda ni rhif dehongliad wedi ei diwydaru i'r 3 ac wedyn y dyddiad sef 2014, mis Rhagfyr, ac wedyn 6 ar 20, ac wedyn yr amser 41 funud ar ôl 1 o'clock yn y prynawn, os ydyn yn edrych I mewn yn yr cod taddiad hefyd. Yr un fan yma, dictcyhtml. Nawr, mae'r cynalwr ac efo dyddiad ac efo yr amser wedi troi I mewn i'r rhifau ac efo dyddiad ar amser go iawn. Ac wedyn nawr ar y ochr dde, ar y panel ar y ochr dde, gallu rhedeg gorchymyn, git push namen origin neu greddyn, ac wedyn main neu prif, ac wedyn pwyso ar botwm dodiad. A dyna ni. Felly nawr, o'r pwynt hwn, os ydyn cymharu cymwysiad I mewn yn ffeiliau allanol JavaScript ar y ochr chwith, mae gyda ni y dict.js sydd yn cynrychioli neu sydd yn cynnwys ar holl erfar dros 54 o filoedd o'r dodiadau, ac ar yr ochr dde fan yma, mae gyda ni yr llenellau gyda'r gosodiadau ac efo'r cywiriadau ac efo'r data. Felly, os ydyn cymharu dwy ohonynt, felly yn gyntaf ar y ochr chwith, mae gyda ni wrth yr erfa wreiddiol, ac efo'r gair Saesnig ship, mae gyda ni gair llong yn yr enw fenywaidd ar llenell o'r 41,352 ac hefyd yr un gair llong yn yr enw gwriaidd ar yr llinell yn isod, ond os yn edrych ar yr gosodiadau ac efo'r cywiriadau I mewn yn yr ffeil corrections.js, felly fan yma, os yn edrych ar llinell 766 ar yr ochr dde o'r stwnsnod, mae gyda ni yr bachlythryn X sydd yn cynrychioli I ni. Mae'n angerhyd I ni I eithriadu neu I eithrio y llinell oddi wrth yr erfar pan ydyn yn gynedlu yr erfar newydd. Ac wedyn, yn y llinell yn isod, mae gyda ni gosodiadau ar ôl y stwnsnod, sef gyda'r cyfeiriad 3 sydd yn cyfeirio at yr rhif mynegau 3, sef y pedwerydd colofyn, sef yr fath o'r gair hwn. Mae hwn angen I newid oddi wrth yr NM, sef yr enw gwriaeth, i'r NFM, sef yr enw fenywaidd ac hefyd gwriaidd. Felly, beth yn digwydd yw ydyn yn cynhedlu yr erfa newydd pan ydyn yn llwytho dudalen. Felly, dyma'r dudalen fan yma wedi ei copio a draws oddi wrth yr ffont symudol, sef yr un ffeil cod dadiad gyda'r enw dict.html. Felly, nawr os ydyn yn dadebru y dudalen fan yma, felly, ar y pwynt hwn, ydyn yn dolenni trwy'r llinellau I mewn yn y erfar yn cymwysio y gosodiadau ar gyfer yr cywiriadau ar gyfer y data. Felly, ydyn wedi dod hyd o'r 50,000 ohonynt. Nawr, ydyn yn gallu, enghraifft, ar gyfer y gair ship ac hefyd vessel fan yma, ydyn yn gallu cerchu y geiriau Cymraeg trwy pwyso ar y botwm gyda'r gair dict to fel hwn.
Ac nawr, os yn edrych i mewn yn yr blwch testyn ar gyfer testyn arbenedig ar gyfer ship, mae gyda ni dim ond yn ytrach nag o'r blaen. Roedd gyda ni y ddau digwyddiad o'r gar llong, un yn fenywaith, yr llall yn gwrywaidd. Nawr mae gyda ni dim ond yr un gyda'r y fath o NFM, sef yr enw fenywaith ac hefyd gwrywaidd, ac hefyd ar gyfer yr gar Saesnig fesel mae gyda ni llast sydd yn enw gwrywaidd ac hefyd llester sydd yn enw gwraidd hefyd. Felly, nawr os ydyn yn cenhedlu y holl codtadiad ar gyfer y geirfa newydd, beth yn digwydd? A allwn ni'n gwneud hyn i mewn yn yr cefngrefn weithrededd o'r Windows, oherwydd pan allwn ni'n ymgeisio i wneud hwn i mewn yn cefngrefn weithrededd o'r Android, nad oedd digon o'r cof in caniatáu ni i cyflawni yr gorchwil. Roedd gyda ni yr gwall gyda'r arafiad o'r holl cymwysiad, ac roedd y holl cymwysiad yn cael ei glenwyd ac yn hollol atal i redig oherwydd y diffygiad o'r cof, ond fan yma i mewn yn yr cyfrifiadur lleol y fydd yr un peth yn digwydd. Felly, tawn ni'n gweld. Felly, nawr dwi'n mynd i pwyso ar yr un botwm, yr un gyda'r gar new dict fan yma, fel hwn. Ac nawr yr un dylen ni trwy'r pwp un llinell i mewn yn yr erfa newydd, fan hwn. Felly, dyma yr arbenniad, y codtaddiad. Ac wedyn nawr, os ydyn yn pwyso ar botwm ei, yr control neu rheol A i dewis popeth i mewn yn y blwch llestyn, ac wedyn control C neu rheol ec i gopio neu deblygu y holl gymwysiad i mewn yn y docfwrdd. Ac wedyn nawr, os ydyn enghraifft yn agor yr notepad, fel hwn, ac control V neu rheol V i'w glidio mewn fel hwn, ac wedyn i achub y ffeil. Felly, fan yma, dyn wedi achub y ffeil gyda'r enw o test ddim 1.txt. Felly nawr, os ydyn dachwelyd i'r terfynell, ac wedyn nawr, os ydyn agor yr txt ddim 1.txt, ac wedyn ar y gwelod, ydyn gallu gweld mae gyda'r y ffeil hwn dros hyd at 54,000 o llinellau. Felly nawr, os ydyn yn chwilio ar gyfer y dodiad ar gyfer yr ship fan yma, nawr mae gyda ni dim ond yr un dodiad ar gyfer yr gar Saesnig ship, sef llong, gyda'r fath newydd, sef NFM, yr enw fenywaith a gwrywaidd yn ytrach nag y ddau dodiad fel o'r blaen. Felly, ydyn gallu gwneud hyn i mewn yn yr rhwyfan o Windows. Felly, ynglyn ar yr ffeil hwn, ydyn gallu enwi y ffeil hwn enghraifft ar gyfer yr ffeil, ar gyfer y holl erfa cyfredol, yr un fan yma, sef dictcyhtml.js, ydyn gallu enghraifft ychwanegu rhyw fath yn fel x ar y tu flaen, ac wedyn yr un peth ar gyfer yr ffeil ar gyfer yr cywiriadau fel hwn. Ydyn gallu newid yr enw'r o ffeil fel hwn i wneud yr ffeil hwn yn angyrchadwy, ac wedyn ar gyfer y text ddim 1.txt ydyn gallu enwi hwn i fod yn dictcyhtml.js, sef yr erfa newydd. Felly nawr, os ydyn dachwelyd i'r tudalen ac wedyn dadebru yn unwaith eto fel hwn. Nawr, i wneud yr cymwysiad yn gweithio, roedd angen i mi i mewn taglenni ambell mwy o'r trwsiadau neu yr diffwelsiadau. Felly, ar yr ochr o'r dde o'r panel,
enghraifft, os ydyn yn agor nawr dict.html, ac wedyn os ydyn yn sefylu mas y llinellau ar yn galw ar yr cenedlu o'r erfa newydd, yr un fan yma ar y llinell yr 107 fan yma. Nawr, os ydyn unwaith eto ar ôl yr trwsiadau neu diwylliadau o'r blaen, ac dybrid dylen fan yma. Felly nawr, i pwyntio mas, nad ydym ni'n dolenni trwy'r holl erfar i gynedlu yr erfar newydd. Nawr, ydyn nhw'n dim ond yn defnyddio yr erfar priodol yn uniongyrchol. Felly nawr, os ydyn yn pwyso ar y botwm dodiad fel hwn, ac wedyn pwyso ar neu yn gyntaf dileu cyfeisiad i mewn yn y blwch ar gyfer y destun allbynedig, a wedyn pwyso ar botwm dict 2 sef dict to fel hwn. Nawr mae gyda ni yr un gair unwaith eto ar gyfer yr ship sef llong sydd yn enw benywaidd a gwrywaidd. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl am yr fideo hwn yn digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn eich darlunrod yn defnyddiol. Peidiwch ac anghofio i tanysgrifio ac i hoffi ac i cyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach, a hwyl.